Hello, Mising régam kumríksudung, Jerina Vlogs YouTube channel sopé kumríksudung lékoda siloké anu video sopé. So, silo gídak potharpé, am kangkapé gídak. Amda lengap dokké lékosin gíkíkumara. Émpila silo kangkapé gídak. Odokké ngoluk arík dém murokké muro léngkanye baru. Ngolu video dém skip mapé end pé kala dubilang. Sé ngolu majot sopé pítakbo, sé ngolukké diba bari, ía bari dé. Odokké sompa amíngko sindung édé, aipé dopora. Tu ayam kabe dé ma, aipé udda. Odokké gílangkula, élé ngolukké bai. Édé. Battar yana dé. Odokké sé ngolukké pothar bari dé. Aluguti din do aluguti ém ledak bonna. Odokké lai mula din do lai mula ledak. Odokké supak okkosin kama. Gítíla gídak gípímílo léngkanye arík dém. Sinyi ngolukké saipé arík aidun émpidak botor jutila. Léngkanye nolum. Dokuma. Édém. Sé ngolukké nyanyi kaké amé. Sé bí. Sé ngolukké fishery géla, maiki ali lambé gísalangkula ngolu potharpé boka kamapé narépé gígel gíla laraku émmamílo agoddo dekko obuddagai. Abonna fishery dé. Appí dém ngunmala fishery dém. Sukia sukiar majot ngunna mata. Sé bai bulukké aríké. Sé jan sém abu sém ei bosor nguntak. Asi abu sé aji odaggom sin asi dé jorpé billa bai bulukké. Amom dekko kalpakto. Katoka. Bari pella sine petum nama. Dekko gora pakbomna gídung. Sé bulu katoka. Sémsin ajokopé gora dé pakdung. Pak ngok kotopé gísadakbo. Ngok arík dém nolum léngkanye, ngokké dém sin édíkkoi rago baktu song. Rago mane ki aru gaina buma bonna. Ajona siri siri ang pilla duna chena. Ngolukké sé barikhang émpé kamang, battan abungko émpé kamang. Ebar JCB lok sémpé mane line pé ajokopé da noksa pé kani dikta. Oke, sé bonna. Léngkanye ngo gítíl gídak, sé bonna ngokké arík sidé. Sokol kanam mipak dolung olopé. Dogar kídík aima bima baro ei bosor ama aidung. Ekko sakoin simanam émpida. Oke, sé sin majot dok ajona liga kodung. Sé kotiar déddíko jumangai. Bettapang nemua kodung. Purpoye, purgel dopoye. Kaidan nai dak sak sak doyen comment do. comment ko bibilang. Bisuyé. Émpil original nemu dé manna sé, apadonam nemu dé. Lottoka. Ngolukké mine muji dokké pothar okum dé. So, élé fishery ako dung, nolum léngkané gabong koyu do, élé ongo malikta. Rakil durak bulu. Cholo, duporiangam. Adulai rakirak, adulai rakima. So, gorom gala pothar gel gangge kora sajo rest dubona. Aro gam sépai ngolu gurila kasi mosil dobek dak, karon ngolukké sakori bakori kamang. Amar ekde ngolukké bosarok lokké bosarok lo mane aki sém jurai dak émnampé. Turnana dé édé bong, gísala kabek dak, bon ko kayém bubek dak, asi ko kamayém ali ko moin mojobek dak. Letak bong émna ukumolo dutogom nohoi, odokké sa silok video dé sagbo bong, odokké sa ngolukké baiya ko sin gímín dagai, hi émbitok ekbar ko. Hi. Odokké video ém kapé katon nolu comment box to jonai bilangkong. Odokké ngoluk arík kídí sém kapé katomílo like, comment, share, subscribe panam mitpanyoka. Sa bye bye.